El presagio llegó con el olor agrio de la tormenta y el grito de un ave que no debía volar a esas horas. Citlali lo había visto muchos días antes, en el espejo oscuro del agua, cuando el lago estaba inmóvil como una obsidiana pulida. Vio a los hombres de hierro, avanzando sobre bestias altas como colinas móviles. Oyó el trueno del fuego que no venía del cielo, y el resuello enfermo de los que sobrevivían a una enfermedad desconocida. Se atrevió a hablar en la casa de Sualtepetl, bajo el techo de varas, frente al consejo de ancianos y al Tlamacasqui del templo. Vienen de oriente, sus barbas son espuma, su lengua muerde el aire. Hay que esconder a los niños, hay que pedir a Tlaloc clemencia, hay que guardar el maíz. Nadie aplaudió. Algunos hicieron muecas, otros la escupieron. La llamaron la que trae la sombra, la hija de malos augurios. Al amanecer, un hombre de su propio linaje le colgó al cuello una cuerda de fibras, y le susurró al oído: «Te damos la vida por compasión. No vuelvas». La empujaron fuera del portón de madera, más allá de las chinampas, hacia la estrecha vereda de barro que cortaba la niebla. Y Citlali, con los pies descalzos entumecidos por el agua, caminó con la espalda recta, como su madre le había enseñado. No lloró, no entonces. La lluvia llegó cuando el cielo aún era ceniza. Llovió largo, oblicuo, con ese peso que dobla el cuero de los tilmatli. Los juncos silbaron. Hubo un relámpago que abrió la piel del cielo, y por un segundo la hizo pensar en la risa de Tezcatlipoca. La tierra olió a maíz aplastado y a barro nuevo. Caminó junto al canal, con el huipil pegado a la piel. El hambre la mordió detrás de la boca, pero el hambre era una vieja conocida, y no era ese su miedo. El miedo, si lo nombraba, tenía ojos claros y cascos. En algún punto, cuando el sol debió estar alto aunque no podía verse, la vereda se ensanchó y apareció ante ella una casucha extraña. Tenía paredes de adobe como muchas, pero en el techo colgaba una cruz de palo, y en la puerta había una campana pequeña, verde de óxido. No pertenecía a ningún barrio que ella conociera. Había mazorcas colgadas bajo un alero, y un perro viejo dormía junto a una hoguera apagada. Citlali se detuvo en el borde, escuchando. El agua goteaba desde su trenza hasta el suelo. El hombre salió cuando ella alcanzó la campana con las puntas de los dedos. Era alto y delgado, con barba sin trenzar y una mirada de cansancio dulce. Llevaba una túnica oscura de lana empapada y un cordón en la cintura. Había algo en su postura, no el peso del guerrero, sino del que ha cargado cosas invisibles, que la hizo quedarse. Él no dijo nada de inmediato. La miró como se mira a una herida, reconociéndola sin invadirla. Luego apartó al perro con el pie, movió la mano invitándola a entrar. «Pasa», dijo en una lengua, que a ella le sonó como piedras rodando. Después, más despacio, con palabras que ya había escuchado de otros que comerciaban en los embarcaderos, agregó en náhuatl torpe: «Ven. Fuego, secar». Ella dudó un momento. La campana vibró con el viento y emitió un sonido hueco, como si una garganta hubiese quedado dentro. Entró. Él puso una olla sobre el fuego renacido, y echó granos de maíz con agua de ceniza. Agregó una pizca de sal, una hierba amarga. Cuando el vapor empezó a nacer, el hombre llevó la olla a la mesa, y le ofreció un cuenco de barro. Citlali bebió sin esconder el hambre. El perro se acercó arrastrando las patas, se sentó a su lado.
Ella le rozó el lomo con los nudillos. El perro suspiró. Soy Rodrigo, dijo él, como ofreciendo una piedra con su nombre grabado. Fray Rodrigo. Parecía que ese título no le complacía demasiado en su propia boca. Luego señaló su pecho. Hombre de Dios. Hizo una cruz en el aire. Ella se replegó un poco, no por miedo, sino porque algo en ese gesto le recordó a su padre señalando al sol el día del equinoccio. Citlali, dijo ella por fin. Me llamo Citlali. Estrella, dijo él, y la palabra fue suave, sin burla. Estrella. Su acento lo volvía otra cosa, un guijarro rodando, pero había respeto en su voz. Comieron en silencio. Él le alcanzó un telar pequeño con hilos sencillos, y con un gesto, le pidió que se cubriera con una manta de maguey. Luego acercó al fuego sus pies, sin tocarlos. Ella los retrajo, por pudor, y él comprendió con un movimiento lento, un desplazamiento hacia atrás, como si no quisiera lastimar a un animal herido. Puso la olla a un lado y sacó de un arcón un pequeño frasco de aceite. La miró. Señaló sus propios pies, luego el frasco. Luego la dejó decidir. Citlali tomó el frasco. Se engrasó los tobillos, masajeó con dedos expertos, como había visto a su tía hacer con los danzantes que volvían de la plaza. El aceite olía a flores secas. Su cuerpo se soltó. El hombre vivía solo. Eso quedó claro a la primera noche, cuando el silencio de la casucha se llenó con ruidos que ya eran parte de ella. La respiración del perro, la lluvia que no cejaba, el rechinar de la madera con el viento. No había mujeres, ni risas, ni pasos impacientes de niños. Había, eso sí, algunos objetos que contaban su propia historia. Un crucifijo de madera con un hombre clavado. Un libro humedecido que él secaba hoja por hoja junto al fuego. Una camisa de lino con remiendos torpes. Una espada corta envuelta en una tela y escondida en una repisa alta, como si no quisiera verla, pero no pudiese abandonarla. Cuando ella fijó los ojos en el bulto, él siguió su mirada y desvió la vista, como sorprendido por su propia vergüenza. No me gusta, dijo en su lengua, y luego, en un náhuatl básico, repitió, no, guerra, no. Ella no dijo nada. Pensó en su padre afilando un cuchillo de obsidiana. Pensó en los cantos de guerra de los jóvenes del Telpochcali. Pensó en la sangre vertida en los escalones del templo, y en las manos pintadas de rojo. Nadie escapaba a la guerra, ni los que la deseaban ni los que la aborrecían. Al día siguiente, cuando la lluvia había decidido dejarles a solas con la humedad, ella salió a lavar el cuenco al canal. La superficie del agua estaba cubierta de hojas. Había un pez muerto con el ojo como perla empañada. Citlali se arrodilló, empujó el cuenco bajo el agua, y al levantarlo el sol, escondido tras la neblina, puso un brillo de espejo en el borde. Vio algo entonces. No fue un sueño ni un recuerdo. Fue una figura de fuego en el horizonte, avanzando por un camino de piedra. Olor a brea, chirridos de madera, un animal jadeando. Apretó el cuenco con los dedos, hasta que las uñas le dolieron. Respiró. Cuando regresó el hombre estaba reparando una canoa. Se van a oír campanas, dijo ella, mirando el hilo de humo que salía del techo. Campanas como esta. Se va a oler a hierro. Él la miró sin prisa, como si supiera que el resto de la frase tenía que salir sola. ¿Altepetl? Preguntó, señalando hacia la niebla, hacia el lugar de donde ella venía. Me echaron. Ella no bajó los ojos.
Él tampoco. En su mundo, el rechazo podía ser una condena o una bendición. El hombre no hizo preguntas. En cambio, la puso a trabajar. Le mostró la pila de maíz nixtamalizado que debía lavar, el mortero de piedra para el cacao, los hilos que necesitaban tensarse en el telar primitivo que se había improvisado con cañas. Ella obedeció, agradecida de que no le pidiera nada que fuera contra su dignidad. Esa tarde ella moldeó tortillas con manos hábiles, y él, con torpeza aplicada, sopló el fuego como un niño. Comieron con los dedos. Él la observaba con una atención que no intimidaba, la atención de quien ha pasado demasiado tiempo solo y ha olvidado la prisa. Al acostarse, con el perro enroscado cerca de sus pies, Citlali notó que no tenía ansiedad en el pecho. Era un alivio que pesaba casi tanto como el cansancio. Los días siguientes se parecieron a una oración larga. A veces, una barca pasaba por el canal, hombres de Xochimilco que vendían flores o traían cestas de ají. Rodrigo se mantenía en la sombra del umbral, el rostro medio oculto, y hacía un gesto breve con la cabeza. Ellos devolvían el gesto y seguían, como animales que evitan un tronco extraño. Otras veces, se oían a lo lejos los cantos del templo, un tambor grave, el grito agudo que se alzaba por encima de los techos. Citlali contaba el tiempo por el número de veces que el perro suspiraba. Algunas noches, cuando el cielo se despejaba, salían a mirar las estrellas. Él señalaba con un dedo alargado y decía palabras en su lengua: Venus, Orión. Ella nombraba los mismos puntos como a viejos parientes: Tlahuizcalpan-Tecutli, Mictlán-Tecutli, duerme ahí abajo. Entonces, por un instante, parecían compartir un mapa secreto sobre sus cabezas. El hombre empezaba a comprender su lengua. Le pedía el nombre de las cosas con un gesto hacia ellas, y luego repetía, torciendo la boca de una manera graciosa. Chinampa decía, y luego se reía de su propia torpeza. Ella lo corregía con paciencia. Aprendió también a callar. A veces en medio de una tarea, ella detenía los dedos y clavaba la mirada en el vacío. Él la dejaba ir lejos. Supo entonces que el silencio podía ser un puente y no un muro. Una tarde, un niño llegó corriendo desde un embarcadero cercano. Traía el brazo envuelto en un trapo ensangrentado. La canoa había mordido su piel. Rodrigo lo sentó sin ceremonias, le dio agua, le limpió la herida con un paño hervido, masticó hojas amargas y las puso sobre el corte. Citlali sostuvo la cabeza del niño, cantándole una tonada de cuna. El perro se sentó a cierta distancia, vigilando. El niño dejó de temblar. Rodrigo apretó los dientes mientras vendaba con firmeza. Sus manos eran las de un soldado que ha aprendido la utilidad, pero sus ojos eran de alguien que ha cargado por mucho tiempo la culpa sin saber dónde ponerla. Esa noche, Citlali despertó con el pecho perforado por una imagen que no era sueño. El lago se había retirado. No por el sol ni por la luna, sino por un aliento gigantesco. La gente corría con los pies desnudos, resbalando en el fango, mientras una flotilla de monstruos con piel blanca y alas de tela se deslizaba sobre la superficie. Sobre ellos, hombres con caras cubiertas de pelo, gritaban palabras con filo. La visión se partió como una calabaza golpeada y dejó caer un nombre en su lengua, y en otra, Motecuzoma, Cortés. Se sentó. El fuego, convertido en rescoldo, mostraba apenas la forma de la olla. Salió. El aire era una piel fría. El volcán, a lo lejos, rugía bajo su caparazón de nieve. Rodrigo estaba en la puerta, como si la hubiese sentido.
Van a tirar el agua, dijo ella con voz áspera. Van a cortar los puentes del agua, van a traer pájaros de madera. Hizo un gesto de tablones que avanzaban. Él no se movió. Su rostro estaba hecho de sombras. Luego, cuando por fin habló, fue como quien acepta una sentencia que ya conocía. Van a venir los míos. No había orgullo ni alegría en esa afirmación. Solo la constatación de una piedra cayendo. Al día siguiente, las primeras señales visibles de lo inevitable aparecieron en el borde del mundo que compartían. Unos hombres de Chalco, con los ojos brillantes de chismes, contaron que extraños de piel como pan cocido y rostros peludos habían pasado por sus tierras con aliados de Tlaxcala. Traían animales que ningún viejo recordaba haber visto. Traían tubos que vomitaban trueno. Rodrigo no miró a Citlali, pero su mandíbula se tensó. Ella siguió moliendo maíz como si amasar pudiese detener la marea. Los días se aceleraron sin que el sol lo supiera. La niebla amanecía cada vez menos espesa. En las noches se oían, de tanto en tanto, rezos en una lengua como agua contra rocas. Un mediodía, 3 hombres con corazas de cuero, cascos de metal y botas altas, llegaron a la casucha sin anunciarse. Un cuarto, un mestizo con lengua rápida, tradujo. El padre ha de acompañarnos a la capitanía. Se requiere saber los caminos del lago, quiénes son amigos y quiénes enemigos, dónde esconden oro. El tono era cortés como un cuchillo envuelto en paño fino. Rodrigo se puso de pie. La sombra de la espada envuelta pesó desde la repisa como un animal hambriento. No soy guía, dijo primero en su lengua, luego en náhuatl torcido. No oro, no saber. Sus ojos buscaron a Citlali apenas un segundo, y ella, que sabía leer los silencios, se movió hacia la parte oscura de la casucha. El perro se colocó delante de ella, sin mostrar los dientes pero con el lomo tieso. El mestizo sonrió con una mitad de la boca. Todos sabemos algo. ¿Y el padre? ¿Más? Uno de los soldados dejó caer su mirada sobre el interior, sobre las mazorcas, sobre las vasijas. Cuando sus ojos encontraron el rostro de Citlali, se detuvieron un instante. No había deseo en ese detenimiento, sino cálculo. Rodrigo lo vio. El cuero de su voz cambió. No hay mujeres aquí que os interesen, dijo, no a los hombres, sino al aire. Solo pobres. Y yo, el capitán, que había permanecido en la entrada sin bajarse del caballo, golpeó con la espuela la tierra. El ruido, contra el barro, fue un insulto. Padre, no os pido, os mando. El traductor tragó saliva antes de reproducir esas palabras en náhuatl. Rodrigo inclinó la cabeza, no en obediencia, sino en el gesto del que aparta el golpe con la palma. Os acompañaré a la capitanía esta tarde. Antes, tengo una misa. Nadie preguntó dónde estaba la iglesia. Él señaló la campana pequeña. Aquí, dijo. Sonrió sin alegría. Mi iglesia es donde tiembla el corazón. Lo dejaron con una amenaza enrollada como una cuerda en la cintura. Cuando se fueron, el perro se sentó y lloró sin sonido. Citlali respiró. Él apoyó la frente en el quicio de la puerta. Si te ven, preguntarán, dijo. Su náhuatl estaba mejor cuando el miedo lo guiaba. Te quieren por lo que ves. Los míos, les gusta usar ojos ajenos. Los tuyos no son los tuyos, dijo Citlali sin hiel. Él asintió. Era cierto. El hábito que vestía no alcanzaba a cubrir su pasado, y la lealtad que debía no alcanzaba a tapar el dolor que arrastraba. Esa tarde,
Cuando los cascos de los caballos volvieron a sonar en la vereda, Rodrigo dejó la espada envuelta sobre la mesa, y solo tomó un bastón y una calabaza de agua. Se volvió hacia ella. Cierra por dentro, no hagas fuego. Ella, ya sentada como una sombra junto al perro, inclinó la cabeza. Él dudó un momento, como si quisiera decir algo que su lengua no conocía. Al final, se limitó a poner una mano breve sobre el dintel. Luego se fue. No regresó esa noche. Citlali estuvo despierta mucho tiempo, sentada, el cuerpo en silencio, y los ojos abiertos a las voces que no estaban allí. La casa crujió. Los insectos repitieron sus sílabas. La lluvia volvió, fina. A la medianoche un llanto, que no venía de ningún cuerpo, se arrastró por el canal. Era un lamento antiguo, el de la madre que busca a sus hijos en los márgenes del mundo. Citlali se cubrió el rostro con el huipil. Cihuacóatl pasaba. Cuando el sonido se apagó, supo que algo en el tejido del mundo había cedido. Rodrigo regresó al tercer día. Al amanecer, mojado como una piedra de río. Traía un corte en la ceja, seco, y el cordón del hábito deshilachado. No explicó con palabras. Dejó caer sobre la mesa una bolsa con sal y otra con cacao. Para cambiar por maíz si falta, dijo. Se sentó. Sus manos temblaban, no de frío sino de haber sostenido cosas que arden por dentro. Entonces habló, con frases cortas, en náhuatl que ya no era torpe. Vienen más. Cortés construye barcos en el lago. Tablones clavos, hombres de Tlaxcala trabajan con ellos. Van a cortar calzadas, van a cerrar el agua. Van a buscar en los canales. Los tuyos. Preparan sacrificios a Tlaloc y Huitzilopochtli. Piensan que así pararán la lluvia de hierro. Su boca se torció como si una espina se le hubiese clavado en la lengua. No parará. Ella escuchó con los ojos clavados en la ventana, donde una abeja golpeaba el vidrio de aire que la separaba del humo del hogar. Entonces hay que esconder a los niños, dijo. Hay que llevarlos a las islas que no se ven desde las calzadas. Hay que abandonar las chinampas cercanas a los caminos, hay que guardar el maíz bajo tierra. Vio, como sobrepuesta a la realidad inmediata, la figura de un mapa que se estiraba. Hay que avisar a los viejos. Ellos creen en el templo. Hay que avisar a las parteras. Ellas saben los caminos donde no se pisa. Rodrigo la miró, como si viera por primera vez a una capitana. Asintió sin ruido. Yo puedo hablar con algunos de los míos. Decir que aquí no hay oro, que el barro enferma, que las mujeres están lejos. Su sonrisa breve fue la de un ladrón que oculta la puerta trasera. Mentir para decir verdad. Esa jornada y las siguientes se volvieron una coreografía. Citlali habló con los suyos de manera indirecta. En los mercados, con el pretexto de vender mantas. Una palabra como gota en el oído de una anciana. Una instrucción envuelta en un consejo de cocina a una joven. Enterra el maíz en vasijas de barro bajo el lecho. No hagas fuego en las noches claras. Las canoas deben quedarse bajo los sauces, con hojas encima. Rodrigo, por su parte, se dejó ver en los lugares correctos a las horas equivocadas, para que los soldados creyeran que perdía el tiempo. Habló con un mestizo que debía favores, con un soldado que había visto morir a su hermano bajo una lanza, y ya no creía en glorias. Nada aquí, repetía con una mano sobre el estómago como si tuviese dolor. Nada sino mosquitos y fango. Cuando le preguntaban por mujeres, alzaba las cejas con una mezcla de ironía y asco. Aprendió a hacer invisible la casucha,
una canoa más apoyada, unas mazorcas menos afuera, un perro que no ladraba. La amenaza, sin embargo, no venía solo de un lado. Una mañana, 2 sacerdotes mexicas, con las cabezas rapadas y el cabello largo cayéndoles por la nuca como colas de lluvia, llegaron acompañados de 4 guerreros con macanas. Tenían el rostro cubierto de hollín. «Buscamos a la que habla con los muertos», dijo el mayor con voz que quería ser ley. «Una mujer que ha visto cosas que no le corresponde ver». Rodrigo, que entendía lo suficiente, se adelantó con la campana en la mano, como si la sola posibilidad de convocar a alguien pudiese cambiar los términos del encuentro. «Aquí no hay tales», dijo, «no con altanería sino con fatiga. Solo un pobre que reza a su Dios y una casa de barro. Tu Dios ya está harto de tu voz», dijo el sacerdote sin volatilidad. «Los dioses piden sangre. La voz de esa mujer perturba. Dicen que su lengua envuelve al sol. Eso es peligro». Citlali estaba dentro, de pie, con los dedos pegados a la pared. El perro se colocó frente a ella, en silencio, su lomo una cuerda tensa. Rodrigo sintió el tiempo reducírsele a un hilo. Se oyó, a lo lejos, el rumor de una multitud, pero era solo el agua golpeando unas piedras en el canal. «No hay mujeres aquí que vos necesitéis», dijo despacio. Si había alguna, se fue con el último comerciante. Su tono no era suplicante. Era la paz fingida de un hombre que está preparado para morder si hacen falta dientes. El sacerdote avanzó un paso. El guerrero detrás de él posó la mano en la macana. El perro gruñó sin mostrar los dientes. Hubo un segundo en que el mundo todo fuese círculo de posibles. Luego, como si una mano tocara una cuerda y la relajara, el sacerdote escupió a un lado y dio media vuelta. «Si la vemos, la llevaremos al templo. Allí verá quiénes son los que sueñan». Sus sandalias levantaron barro en la salida. Esa tarde, Rodrigo no pidió. Declaró: «Nos iremos. Esta noche». El perro, como si entendiera el adverbio, se levantó de un salto con la energía de años menos. Citlali no discutió. Enrolló las mantas, enterró las mazorcas que quedaban bajo el suelo de la casucha, dejó colgadas unas cuantas a la vista como carnada de pobreza. Sacó del arcón unas cuentas de jade que había escondido antes del exilio, herencia de su madre, y las guardó bajo su huipil. Rodrigo, por primera vez desde que ella lo conocía, tomó la espada envuelta, le quitó la tela, y la miró a los ojos como quien confiesa: «Fui soldado». Ella no se apartó. Él envolvió de nuevo el filo, y lo ató al bote de la canoa, no por orgullo sino por necesidad. Salieron cuando la luna trepaba húmeda, pequeña como una uña. La canoa se deslizó como un pez por el canal. Citlali, en la proa, apartaba con una vara los lirios acuáticos. Rodrigo remaba sin ruido. El perro, disciplinado por motivos que nadie le había enseñado, respiraba por la nariz, acurrucado. En la oscuridad las ranas eran un ejército invisible. El viento traía desde algún lugar rezos en una lengua que no era de allí. Avanzaron hacia el laberinto de carrizos, hacia las islas bajas hechas por manos. Allí vivían familias invisibles, pescadores sin templo ni capitán. Habían decidido ir a un islote que Citlali conocía, una lengua de barro con un ceibo pequeño, tan oculto que los patos se olvidaban de temer. No llegaron. A mitad del canal, un resplandor anaranjado lamió la bruma. Voces. Un caballo relinchó.
ese sonido absurdo sobre el agua. Una antorcha apareció en el borde del carrizal. Rodrigo clavó el remo como un cuchillo en la carne del lago, y la canoa giró 1 pulgada, apenas lo suficiente para esconder el brillo de los ojos de Citlali. Otra antorcha respondió, más lejos. Un grito en español, orden seco. Revisa los márgenes. Citlali sintió entonces el zarpazo de lo que no era sueño. Vio el siguiente minuto antes de que ocurriera. 2 canoas con hombres de armadura ligera tomarían las entradas principales. Un soldado a pie se hundiría hasta las rodillas en el barro. Un muchacho tlaxcalteca, queriendo impresionar, empujaría con una pértiga. Tocaría el casco de su canoa sin verla, pero el perro, nervioso, daría un leve gemido. Y ese gemido sería un trueno. Vio el camino alterno, el carrizal más denso, la necesidad de hacer un ruido mayor para ocultar el pequeño. Vio el fuego que podría salvarles y quemar a la vez. Fuego, dijo en voz que apenas respiró. Rodrigo no preguntó por qué. Le alcanzó la bolsa de copal que tenía para sus misas y el pedernal. Citlali metió la mano bajo el asiento de la canoa. Sacó un manojo de pasto seco que había guardado por costumbre. Le puso resina, chispas, cuenco del cuerpo alrededor. El humo con olor a templo se elevó en silencio. Los carrizos más cercanos empezaron a gemir. Ella sopló hacia el lado del viento. Una lengua de fuego saltó de un tallo a otro. Rodrigo, comprendiendo la coreografía que no le habían enseñado, remó hacia la sombra de ese incendio pequeño. Los hombres que venían por el canal, al ver el resplandor, gritaron «¡Incendio!» y se dirigieron hacia él como las polillas. La canoa se metió en una garganta de sombra. El humo les arrancó lágrimas y les dio una capa. Pasaron a 3 codos de una lanza. El perro contuvo su mundo en el hocico. Una voz, muy cerca, preguntó algo sobre oro. Otra respondió que solo barro. Los cascos de los caballos repicaron sobre una calzada distante. El fuego se comió su propia comida y murió. El lago volvió a oler a musgo. Llegaron al islote con los brazos entumecidos y la lengua amarga. Había allí una mujer vieja que secaba peces en cuerdas, un hombre sin un ojo que tejía redes, 2 niños desnudos de cintura para arriba. Miraron la canoa como se mira a un mal augurio hecho carne. Citlali, sin sentarse, se acercó a la vieja y le habló en voz baja, con las palabras que se usan cuando se pide espacio, no limosna. La vieja, que tenía la piel como corteza de árbol, los dejó pasar con un gesto de dedos, les permitió cavar un hueco para su olla y colgar una manta entre 2 varas. No fue hospitalidad, fue un acuerdo de sombras. Allí, en ese pedazo de barro, su mundo empezó a latir de otro modo. Rodrigo, que había sido llevado por corrientes que no eran suyas, encontró tareas que sus manos entendían, cortó carrizos, levantó un techo bajo, colocó una estera de tule en el suelo. Con paciencia pulcra, remendó el borde astillado de la canoa. Citlali, con la vieja, curó una fiebre de uno de los niños con infusión de hoja de aguacate. El hombre del ojo único los llevó a un sitio entre raíces, donde la pesca aún respondía al anzuelo. No se hicieron preguntas que pudieran llenarse con mentiras. A veces, por la noche, se oían tambores muy lejos, y un zumbido de voces en lengua que no pertenecía al lago. A veces, el viento traía el olor del hierro, del cuero mojado, de un animal desconocido. La ciudad allá respiraba con pulmones enfermos. Una tarde, mientras secaba un huipil, Citlali vio, con una claridad que le apretó las costillas,
el rostro de su madre. No era un recuerdo, aunque la tela era la misma con la que ella le había enseñado a hilar. Era un adiós, lo supo con la certeza de un cuchillo. Haber sido expulsada no la había roto, porque aún había una cuerda hacia esa casa de varas. Esa cuerda se cortaba. Se sentó en el borde del islote y dejó que el agua le lamiera los tobillos. Rodrigo se acercó sin pisar las palabras. ¿Quién se fue?, preguntó, más por los ojos que por la boca. Mi madre, dijo ella sin lágrima, se fue al lugar de los muertos sin que yo le diera tamales para el camino. Miró hacia el volcán, que ese día echaba un hilito de humo como un suspiro. No me escucharon. No pudieron. Él se sentó a su lado, con la espalda encorvada, las manos entre las rodillas. Yo también dejé a los míos sin pan en la boca, dijo, con voz que no buscaba consuelo. En Italia, cuando era otro hombre, llevé fuego a gente que no conocía mi nombre. Después quise cambiar el hierro por esta túnica. No sé si basta. La lengua se le trabó en náhuatl. Terminó en su idioma. No basta. Ella entendió. El agua en los tobillos fue una bendición que no venía de ningún dios. No todo fue esconderse. A veces bajaban a los canales a entregar avisos envueltos en trueques. Rodrigo se volvía sombra entre sombras, y su hábito, que había sido promesa, se convertía en disfraz. Citlali, con el perro, dejaba pequeñas señales en los embarcaderos: 3 hojas cruzadas, un trozo de hilo rojo, una semilla de cacao en la grieta de un poste. Quienes sabían leerlas encontraban maíz enterrado, una ruta, que no estaba en el mapa, un consejo: no vayas al templo mañana, habrá ojos de hierro. Un amanecer, un niño corrió por la orilla del islote gritando que habían cortado una calzada. Antasiada. Los hombres de cara de luna trajeron barcos por el aire, dijo con esa exageración precisa con la que los niños dicen la verdad. Había brigantines en el lago. Rodrigo se puso de pie con una lentitud de bisagra oxidada. Citlali sintió la visión nuevamente. Tablas, clavos, velas, arcabuces. Vio también el gesto de un capitán español que ella no conocía, pero que se le clavó en los ojos como un aguijón. Un hombre con sonrisa cansada, con la sombra de la duda colgada de un lado de la boca. Lo vería esa misma tarde. Fueron a la orilla más densa del carrizal para observar. El viento llevaba el olor a brea. Se veía, entre las cañas, el perfil de un barco con vela baja. Un grupo de hombres con cascos brillantes avanzaba por una calzada angosta, apoyando tablas sobre huecos que los mexicas habían abierto. Había gritos en 2 lenguas. Los tlaxcaltecas iban delante, con macanas y lanzas, orgullosos de un odio antiguo. Detrás, españoles con arcabuces. Un capitán en un caballo pálido se detuvo. Miró el agua, miró el carrizal, miró hacia la parte del lago donde la ciudad levantaba sus muros como espalda herida. Sus ojos pasaron sin saberlo sobre el islote donde Citlali contenía el aire. Ese hombre matará a los suyos por obediencia, dijo ella sorprendida por la claridad. Y luego se odiará el doble. Rodrigo no preguntó cómo lo sabía. Se había acostumbrado a que la verdad le llegase de esa manera, de afuera, sin permiso. Esa tarde, el capitán pálido condujo a un pequeño grupo hacia el carrizal. Había rumores de que los aliados mexicas de un barrio cercano estaban escondiendo canoas y mujeres. Rodrigo, sin consultarlo con su miedo, se dirigió a interceptarlos. No salió vestido de hábito,
Salió con una camisa simple de lino y la cruz colgando por dentro. Llevaba el bastón en la mano. Citlali lo siguió con los ojos un tramo, y luego, sin pedir su permiso, tomó la canoa y se deslizó por un canal paralelo, invisible para quienes no habían nacido con barro entre los dedos. El perro, protesta muda, la siguió con un salto. Se encontraron en un claro bajo, donde el carrizal se había abierto por el paso de nutrias. El capitán alzó la mano cuando vio a Rodrigo. «¿Padre?», dijo en español. Tenía la voz de quien ha rezado de memoria y ha dejado de creer en el eco. Rodrigo, que conocía esa voz en sí mismo, respondió con un leve gesto de cabeza. «No hay nada aquí que os valga», dijo. «Solo fango y hambre». El capitán bajó del caballo. Tenía el cabello pegado a la frente por el sudor. «Buscamos canoas y escondites. Dicen que los enemigos se ocultan en estas hierbas». Miró alrededor, como si el agua misma pudiese escuchar. Vio, al otro lado del claro, un movimiento que pudo ser pez o espía. Señaló con la barbilla. 2 hombres avanzaron. Uno de ellos, con prisa, se hundió hasta el muslo y maldijo. Los demás rieron. El capitán no. «Padre», dijo, y había en su término la última escama de respeto, «yo no quiero matar a nadie que no tenga hierro en la mano. Pero tengo órdenes. Si hay mujeres, que salgan. Si hay niños, que salgan. No puedo proteger lo que no veo». Rodrigo sintió, como una puñalada de sal, que la línea que había estado pisando con cuidado se acababa allí. Había sido soldado, conocía el peso de las órdenes y el gusto de la sangre. Miró al capitán a los ojos, y el hombre no apartó la vista. Fue un duelo de cansancios. Rodrigo respiró hondo. «Si entráis, no saldréis», dijo, sin amenaza, con certeza. «El barro de Tlaloc os devorará las botas, y los mosquitos os beberán los párpados. Vuestros hombres se enfermarán. Y la ciudad, aunque la toméis, os quitará el sueño el resto de la vida». No tradujo. No hizo falta. El capitán entendió el idioma del cansancio. «¿Qué escondes?», preguntó él, no con violencia sino con tristeza. «Lo único que vale la pena esconder». Rodrigo se dio vuelta, como si el gesto pudiese ser una bendición para lo que estaba detrás de él. La gente. Hubo un ruido a la derecha. Citlali, en su canoa, estaba a pocos codos. Un soldado vio el brillo del agua movida por su pértiga. Alzó el arcabuz. Todo el mundo se apretó como una cuerda. Rodrigo dio un paso, y sin recordar haberlo decidido, se colocó delante del arma. El disparo fue un trueno pequeño. El perro aulló. El hombro de Rodrigo estalló en una flor de dolor. Él no cayó. El capitán, con un juramento que olía a infancia perdida, arrebató el arma al soldado y lo golpeó con la culata. «Baja eso, animal». La orden salió como un rezo roto. Citlali no gritó. Remó como si el agua fuese piedra, y ella tuviera uñas de obsidiana. Llegó al claro. Se colocó detrás de Rodrigo. Sostuvo su espalda sin tocarla en la herida. El capitán los miró a ambos. Vio la forma de la mujer, el perro con el lomo erizado, la sangre que ya empapaba la tela. Una mueca que no era de asco ni de burla, le cruzó la cara. «Márchate», dijo, y su voz pareció la de un hombre que le habla al fantasma de su madre. «No puedo protegerte si te quedas, tampoco voy a cazarte hoy». Hizo un gesto con la mano, y sus hombres,
desconcertados, volvieron la vista hacia él buscando el latigazo que no llegó. Había mandado lo que no debía. Eso tendría un precio. El capitán lo sabía. Rodrigo, con los dientes apretados, inclinó la cabeza, no ante el hombre, sino ante el resquicio. Citlali remó hacia atrás, metiendo a su compañero en la canoa con un movimiento que solo se hace de haber movido cargas más pesadas. Su vergüenza, su orgullo, el cuerpo herido de un desconocido que ya no lo era. El capitán se quedó de pie hasta que los carrizos se cerraron. Luego volvió a montar, con el peso de un futuro que ya había empezado a cobrarse. La herida no los mató. La fiebre casi. La vieja del islote masticó hojas amargas, sopló oraciones que no eran de ningún templo y bajó la fiebre con paños húmedos. Rodrigo deliró en 3 lenguas. En una de ellas, Citlali entendió palabras que eran piedras. Hija. Perdón. Sangre. Cuando la fiebre cedió, el mundo se vio más nítido y más pobre. Escondidos en el islote, escucharon la batalla como se escucha una tormenta detrás de una montaña, sabiendo que algunos rayos, de todos modos, te van a encontrar. Los barcos se desplazaron sobre el lago. Los gritos a veces parecían de hombres, a veces de animales nuevos y heridos. Una noche, el aire olió a la grasa de cuerpos quemados. Otra, a copal y a miedo. No pudieron detener la marea. No salvaron la ciudad, pero salvaron lo que estaba a su alcance. Un niño que hubiese sido tomado para cargar leña, llegó a su escondite con los pies llenos de cortaduras y los ojos llenos de noche. Citlali le curó los pies con pulpa de nopal, le enseñó a amasar tortillas, le enseñó a callar con la boca y a hablar con los dedos en el agua. Una joven, con el vientre hinchado y los pechos tensos, llegó buscando un lugar para parir donde los gritos no fueran un llamado a los depredadores. Rodrigo, que había visto morir a hombres miles de veces, tembló con el primer llanto nuevo. La vieja cortó el cordón con un cuchillo de obsidiana que solo usaba para nacimientos. El niño se aferró a la vida con dedos pequeños. Eso bastó para que la casucha invisible tuviese un altar que no necesitaba madera tallada. Cuando el ruido se apartaba, Rodrigo escribía. No libros de teología, sino una crónica que nadie le había pedido. Los nombres de los que habían pasado por el islote, los ojos de los que habían mirado por última vez, el olor del barro cuando el miedo se acostaba sobre él. Escribía en papel húmedo con tinta pobre. A veces, se le corrían las letras y él no las corregía, como si esa mancha fuese parte de la verdad. Citlali miraba las líneas sin saber leerlas. Sin embargo, las entendía, porque cada nombre dicho en voz baja era un hilo que volvía a atar un mundo que se deshacía. El capitán pálido volvió a aparecer una vez más, meses después, con menos hombres y más silencio. No llegó al islote, que seguía invisible, pero su sombra cruzó el carrizal como una nube. Fue entonces cuando Citlali supo que el precio de la orden que había dado, dejarles ir, se lo había cobrado la guerra de la única manera que entiende, quitándole cosas que amaba u odiaba. Rodrigo, que había sanado del hombro con una cicatriz dura como una moneda, lo vio de lejos y puso la mano en la cruz que llevaba escondida. No rezó por él, le dio con ese gesto una pausa en el peso. El tiempo. Ese animal tosudo se acostó por fin a su lado. Shui. La guerra no acabó de un día a otro. Se quedó como un gato flaco, rondando, robando pequeñas cosas y dejándoles ratones muertos a la puerta. Pero ya no mordía con el mismo hambre. La ciudad fue cambiando sus piedras, su lengua, sus dioses.
Hubo nuevas campanas y viejos tambores. La gente aprendió a decir dos nombres para el mismo árbol. El lago, paciente, siguió naciendo cada mañana y acostándose cada noche. En el islote, Citlali y Rodrigo hicieron un jardín que no era un jardín. Una parcela de maíz y frijoles entre raíces, unos chiles que crecían tercos bajo un techo de ramas, una hilera de calabazas que avanzaba como un ejército lento. Hicieron también una casa que no era una casa, un techo bajo que no llamaba la atención, paredes de carrizo que dejaban pasar el viento, y la risa del niño que ya caminaba. Hicieron sobre todo un modo de estar juntos que no tenía nombre en ninguna de sus lenguas. Él seguía siendo hombre de Dios. Ella seguía hablando con lo que el mundo le decía sin palabras. No eran marido y mujer, porque había promesas que no se rompen sin romper el aire. No eran padre e hija, aunque él a veces la miraba con la ternura temerosa de quien por fin reconoce su inocencia tardía. Eran dos sobrevivientes que, sin declararlo, se vigilaban el sueño uno al otro para ahuyentar sombras. Una noche de luna nueva, mientras el perro, ya más blanco que barro, dormía con respiración de fuelle viejo, Citlali se despertó, no por un sueño, por un silencio. Se levantó, salió. El lago estaba plano como una espalda. El volcán soplaba un hilo de humo. Rodrigo estaba sentado junto al borde, las piernas colgando, el crucifijo entre los dedos, sin mirarlo. No rezaba. Miraba el agua como se mira a un amigo que no habla. Hoy no gritan, dijo él en náhuatl, con ese acento que ya era parte de su voz. No hay hierro en el viento. Se volvió, la vio de pie, y bajó la mirada de inmediato, no por pudor sino por un respeto que había aprendido juntos. Hoy vinieron los muertos hasta la orilla, dijo ella, sin dramatismo. Estaban tranquilos, no pedían tamales, querían oír el agua. Se sentó a su lado. Sus hombros se rozaron por un segundo, y luego se separaron. No por miedo, sino por una cortesía del alma. ¿Crees que alguna vez, empezó él, y no encontró el verbo? Lo dejó colgar. Alguna vez no será como fue, dijo ella. Pero no será como querían los tuyos, ni como querían los míos. Será otra cosa. Una casa de barro con campana. Un altar sin sangre. Un niño con dos nombres mirando estrellas con dos lenguas. Él sonrió, no con la boca, con el cuerpo entero. Eso me alcanza, dijo. No era un brindis, era una rendición. Vivieron así. Los años les hicieron cosas pequeñas y enormes. A él le robaron fuerza en las manos y le dieron paciencia en la voz. A ella le llenaron de hilos blancos la trenza y de arrugas buenas los bordes de los ojos. El niño creció y aprendió a remar con los pies en el fondo del bote y las manos en el cielo. La vieja del islote les enseñó un hechizo para que los mosquitos respetaran los ojos del pequeño. Resultó ser solo humo de hoja de tabaco y agua de lavanda. Funcionó. El hombre del ojo único les mostró cómo atrapar peces con las manos. Resultó ser cuestión de quedarse muy quieto mucho rato. Funcionó también. De cuando en cuando a lo lejos sonaban las campanas de las nuevas iglesias. Rodrigo inclinaba la cabeza. Citlali, por respeto al respeto de él, guardaba silencio. Alguna vez él quiso llevarla a una misa, no para convertirla, sino para compartirle la música de un coro. Ella aceptó. Se sentó en el fondo, invisible como siempre, con el niño en la falda. Escuchó voces que subían y bajaban como pájaros cansados. No entendió las palabras, pero sí la cadencia que prometía que algo más grande que el hambre o la lanza, sabía sus nombres. A la salida, él no preguntó, ¿te gustó?
Ella no dijo gracias. Caminaron despacio. El niño arrastró el bastón por el polvo haciendo líneas que el viento borró. Cuando el perro murió, lo enterraron junto a la raíz del ceibo. No hubo rezos de templo, pero sí palabras de casa. Rodrigo dijo, en su lengua, que había sido un santo de 4 patas. Citlali puso sobre la tierra fresca 3 granos de maíz y un trocito de cacao, no por superstición, sino porque nadie debe irse con las manos vacías. El niño lloró con la risa de alguien que no sabe todavía que todo se pierde. La noche de ese día, la luna salió con un borde rojo. Citlali la miró, y supo que una temporada de lluvia se adelantaba. Guardó el maíz más profundo. Compraron más sal con cacao. La vida era eso, saber cuándo guardar y cuándo compartir. Cuando el capitán pálido falleció, no lo supieron por campanas, sino por el silencio con el que su sombra dejó de pasar por el carrizal. Rodrigo clavó en la orilla una rama con un trozo de tela blanca. No dijo un nombre. No hizo falta. Citlali dejó en la base una flor de cempasúchil, como si fuese un muerto de su propio linaje. El viento levantó la tela y la dejó caer, como una mano lenta. El día en que Citlali tuvo su última gran visión, no fue diferente por fuera. Estaba moliendo maíz con el niño, ya no niño, hablando solo para practicar 2 lenguas. El agua olía a lodo bueno. La visión llegó como un murmullo. Vio generaciones que aún no nacían caminar por los mismos canales, con ropas de colores que no conocía, y con palabras nuevas que, sin embargo, decían cosas viejas: madre, hambre, casa, Dios. Vio la ciudad con iglesias blancas y patios, donde los niños corrían con un balón, y vio también altares donde flores naranjas ardían como pequeños soles en noviembre. Vio sus trenzas volverse hilos de humo, y vio a Rodrigo sentado en la puerta, muy viejo, con el crucifijo entre los dedos, no para pedir, sino para agradecer. Ese día, al caer la tarde, le contó solo una parte. Vendrán días sin hierro en el aire, dijo. Y otros, con hierro nuevo. Pero habrá siempre manos que amasan maíz, y manos que escriben nombres. Rodrigo la miró como se mira a alguien que por fin dejó de caminar por dentro. ¿Y nosotros?, preguntó, no con ansiedad, sino con curiosidad mansa. Nosotros nos quedamos aquí, dijo ella, para que otros sepan que se puede. Le ofreció una tortilla caliente. Él la tomó con las 2 manos, como quien recibe un niño. Comieron en silencio. El lago respiró. Cuando al fin él se fue sentado, con la espalda contra el poste, con la boca semisonrisa y la cruz en el regazo, Citlali no gritó. Le cerró los ojos con los dedos, le arregló la barba como hacía cuando el viento se la alborotaba. Lo envolvió en su manta de maguey y lo llevó, con la ayuda del muchacho, al pie del ceibo. Puso junto a él el bastón, una hoja con sus letras que el agua no sabría leer, y un grano de cacao. La tierra estaba suave. Mientras la cerraban, un pájaro desconocido cantó desde una rama. Parecía una risa al revés. Esa noche Citlali se sentó en la puerta y esperó. Las voces de los muertos vinieron hasta el borde del islote, tranquilas. Nadie pedía nada. Solo un murmullo de agradecimiento, o quizá era el agua. Llenó el espacio entre 2 respiraciones. Ella miró al volcán, que exhaló su hilo de humo, y le devolvió el gesto con la boca. No era una oración. Era un saludo. Los años después de eso se volvieron transparentes. La gente que llegaba al islote ya no venía huyendo,
sino buscando un lugar donde el silencio no doliera. Algunos se quedaban una luna, otros se iban con el primer viento del norte. Citlali ya no tenía visiones como cuchillos. Tenía, en cambio, una calma que no había conocido de joven. Cocinaba, curaba, enseñaba a mirar el agua. Cuando los niños preguntaban por el hombre de barba que vivía en las historias de la vieja del islote, ella señalaba el ceibo. Allí duerme, decía. Y sueña que hacemos tortillas sin prisa. En el Día de Muertos, cada año, ponían en el borde del agua una tabla con flores y velas. La luz, reflejada en la cara del lago, parecía una constelación que había decidido bajar a tomar atole. Decían nombres. No pedían milagros, solo continuidades. Una tarde de otoño, cuando el aire olía a hojas secas y a humo suave, una barca se acercó con 3 mujeres jóvenes. Venían de lejos. Habían oído historias de una isla, donde una mujer había salvado gente cuando la ciudad era un cuchillo. Querían aprender cómo esconder. Citlali las miró con la ternura que uno reserva a quienes llegan cansados pero con ojos encendidos. Las hizo sentar. Les enseñó primero a callar y escuchar el agua. Les enseñó a leer el viento en las hojas, a saber cuándo un pez se asoma, y cuándo una lanza. Les habló de los dioses con respeto, de los nuevos y de los viejos. Les dijo que no escogieran, que lo mantuvieran todo como se guarda sal, seco, al alcance, sin presumirlo. Ellas asintieron. Una escribió en una tablilla cosas que no cabían en la tablilla. Otra molió maíz con torpeza encantadora. La tercera curó el pie de un niño con pulpa de nopal como si ese niño fuese su hermano. Esa noche, cuando el cielo tendió su manta llena de agujeros de luz, Citlali salió sola a la orilla. El agua le devolvió el rostro. Los surcos en la piel eran ríos. Las canas, hilos de luna. Se inclinó hasta que la nariz casi tocó el espejo y susurró un gracias que no tenía destinatario preciso. Quizás era para su madre, que se había ido sin tamales. Quizás para Rodrigo, que había encontrado una manera de ser hombre de Dios sin dejar de ser hombre de barro. Quizás para el niño, que había crecido y ya hablaba 2 lenguas como si fueran una. Quizás para el lago, que había sido su cama, su mesa y su tumba. El agua aceptó sin ruido, como siempre. Luego se acostó bajo el techo bajo. El olor a maíz, a humo y a perros le llenó la boca. Cerró los ojos. Los muertos, discretos, se quedaron en la orilla, no quisieron entrar. Entendían que esa noche la casa estaba llena con los vivos. El volcán, a lo lejos, dejó de exhalar un momento. Todo quedó quieto. Y en ese silencio, que no era muerte sino descanso, el mundo siguió respirando con ellos.